Le Bourbier, 1714. Porto-rimeur, habitant du Parnasse, de par Phébus il est plus d'une place. Les rangs y sont confondus comme ici. Et c'est raison. Ferait beau voir aussi le fade auteur d'un roman ridicule, sur même les couchés près de Catulle, ou bien la motte ayant l'honneur du pas, sur le harpeur ami de Mécénat. Trop bien Phébus sait de sa république, régler les rangs et l'ordre hiérarchique, et, dispensant honneur et dignité, donne à chacun ce qu'il a mérité. Au haut du mont sont fontaines d'eau pure, rien en jardin, non tel qu'à Châtillon. On a planté l'ami des Crébillons, et dont leur seul a fourni la parure, ce sont jardins ornés par la nature. Là son laurier, orangé toujours vert, séjourne là gentil faiseur de vers, Anacréon, Virgile, Horace, Homère, Dieu qu'à genoux le bon Dacier révère, d'un beau laurier couronne leur front. Un peu plus bas, sur le penchant du mont, est le séjour de ces esprits timides, de la raison partisan insipide, qui, compassés dans leur vers languissant, à leurs lecteurs font haïr le bon sens. Ah donc, amis, si, qu'en ferez voyage, vous abordez la poétique plage, et que la motte ayez désir de voir, retenez bien qu'il a qu'à son manoir. Là, ses consorts ont leur tête ornée de quelques fleurs presque en naissant fanées, d'un sol aride d'un culte nourrisson, et digne prix de leur maigre chanson. Sais-tu pays n'est pays de cocagne. Il est enfin, au pied de la montagne, un bourbier noir, d'infecte profondeur, qui fait sentir très mal plaisante odeur à tout chacun, phare la troupe impure, qui va nageant dans ce fleuve d'ordures. Et qui sont-ils, ces rimeurs diffamés? Pas ne prétend que par moi soit nommé. Mais quand verrez chansonniers, faisant d'ode, rogues corneurs de leurs vers incommodes, peintres, abbés, brocanteurs, jetonniers, d'un vil café superbe casanier, où tous les jours, contre Rome et la Grèce, de maldisants se tient bureau d'adresse. Dirait alors, en voyant tel gibier, ceci paraît citoyen du Bourbier. De ces grimaud l'accroupissante race, en sais-tu là qu'incessamment coasse contre tous ceux qui, d'un vol assuré, sont parvenus en haut du mont sacré. En ce seul point, ce tu peuple s'accorde et va cherchant la fange la plus horde pour en nourrir les menins des licons et polluer le trône d'Apollon. C'est vainement, car c'est un pur nuage que contre Homère, en son aveugle rage, la jonte moderne semblait avec art et retomber sur le poète Oudard. Oudard, ami de la troupe aquatique et de leur vers approbateur unique, comme est aussi le tiers est à hauteur du dit Oudard unique admirateur. Oudard enfin, qui, dans un coin de Pinde, loin du sommet où Pindare se guinde, non loin du lac est assis, se dit-on, tout au-dessus de l'abbé Terrasson.